La duŋ ko̱r mɔ ci tuɔɔk kä Gambɛl ma ka̱n a go̱r bä bä raar cɛn kä min ci bia kä ŋa̱ raar ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cɛ pɛn guäthdɛ. Cɛ ruac mi di̱i̱t cɛ i̱ go̱r. Min yär nyin kɔn a ruac mi di̱i̱t. Gua̱n ɣöö dee na dee kɛ la bä raar kɛ jɛn. Mi tëëkɛ tɛ̈ɛ̈ni ti latkɛ. Ciɛ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn la bä raar kɛ tɛ̈ɛ̈ni. Ti kual a lar gaat kɛ kɛ kɛn a gɔw. Ko̱r mi cɛ rom. Ɛ cɛ rom a la wee jɛn ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ tɛ̈r cikɛ rom. Kä kɛ rɛw ti la tuɔɔk thi̱n. Jɛn ɣöö bi na rɔ̱diɛn nä. Kɛn ɣöö bi na rɔ jo̱o̱c. Gua̱thnikiɛn diaal kɛn tin kɔn nyieny rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Gambɛla. Go̱o̱r ŋa̱k ɛ bɛ duɔth kä Gambɛla. Go̱o̱r ŋa̱k ɛ bɛ duɔth kä Gambɛla. Gua̱thnikiɛn diaal go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö ca gaatkɔ ca kɛ bi nä. A Bar ca gaatkɛ bi nä a Nuäär, a Nuäär ca gaatkɛ bi nä a Bar. Muruni ɣöö kɛn diaal kɛn wuni tin kɔn cɔal kɛ wuni Bär kɛnɛ wuni Nuääri. Nyieny kɛ kɛ ɣöö kɛn bikɛ Bar nä. Riet ɛmɛ kuɛl wä kɛn i̱ diaal kɔn ruac kä social media. Ta̱a̱ gui̱dun ni panä jɛn ɛmɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk. Kä min ci ber kɛ ŋäraar ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ruac cɛ bäl. Gua̱n ɣöö bi na lɛ guiy. Bia guiy kɛ waŋdun kä mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi dit luɔ̱ɔ̱n na bi lɛ luäk kɛ piny. Nɛmɛ mi ca plan kä ŋäc kɔn ɔ tɛth thi̱n i̱ wän kä Gambɛla. Mun ni ɣöö ko̱r dan ɛ tɛr kɛ walɛ ciɛ ko̱r mi kui̱c kɔn ɛ kɔn i̱ diaal kɔn la ruac kä social media. Gambɛla ɛ ciɛŋdan. A jɛn ciɛŋdan ala ciɛŋ rɛwdɛ kä kɔn i̱ kɔn cɔal kɛ South Sudanese. Especially kɔn i̱ kɔn cɔal kɛ Nuääri. A dhɔran mi tuɔɔn walɛ ɣöö nyieny naath kɛ wuni tin bi li̱w. Yɛn man diaal kɔn bä raar kä social media, mani yɛn wuni tin kɔn bä raar kä social media, kuɛ gaat tin kɔn ti te waŋ ko̱r kuɛ kä lɛ jakä nyuɔ̱nkɛ. Puɔ̱t yɛn kɛ mer. Liɛmɛ yɛn diaal ɣöö ji̱n mi cɛ lɔcdu cɛ ŋɛr gua̱nan a ti̱ti̱n. Please, cu bäk raar kä live video. Cu bäk raar kä live video bi bä wiee kä media. Lan na lat kɛ jɛ kɛn ji̱ kɛɛni min ca kɛ poth kɛn mäni ni nɛy tin kɔn ci li̱w mäni dho̱r kɔn ca dääk kɛn. Guɔ̱ɔ̱r na ni jɛ kɔn i̱ dɛ kɔn te kä media. Thilɛ right kä kɔn ɣöö den a bɛ raar bi na bɛ wiee. Ci na dee bɛ wiee kä media kä ŋäc kɛ jɛ ɣöö wuni ma kɛ ko̱r wa nän kɛ. Cuarɛ dho̱ri cuarɛ kä moc kɛ nyuɔ̱n yɛn i̱ diaal kɔn ruac kä media. Mi cɛ lɔcdu cɛ ŋɛɛr, cɛ lɔcdu cɛ ŋɛɛr nyuurä wi̱i̱ni. Wi̱i̱ni dueelu. Ca bi kui̱ ɣöö pa̱a̱r Nuääri. So cuanɛ jɛ no̱o̱ŋ liak kä cuanɛ jɛ no̱o̱ŋ kac nɛ mɛ ciɛ mi no̱o̱ŋ kɛ liak kä ciɛ mi no̱o̱ŋ kɛ kac. Ala ni ti cɔal kɛ Nuääri ca kä kär ciek kɛ rɛy. Ci ji̱ tɛ̈r diaal rɔ̱diɛn jiɛc gua̱n diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n in ɣöö jɛn bikɛ yi̱k nyieny kɛ Nuäär. Kä Nuäär bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Kuoth. So yɛn i̱ diaal kɔn bäk yɛn raar kä media tin rɔ̱diɛn. Please, nɔmɔ cɛ gɔaa jiäkɛ. Cɛ gɔaa jiäkɛ. Cuarɛ tha̱a̱ŋ nɛn kɔ̱kiɛn cuarɛ kɛ jakä kɛn bikɛ la nyuan. Ɛ wuni li̱w. Wuni kɛ li̱w kɛ kɛn gaŋ kɛ ni manäkiɛn kɛn kɛ gaatkiɛn. Thilɛ wur mi la nak rɛy mään wuni la ka wa na dɔɔr waŋ köör mi nak kɛ wuni waŋ köör kɛ li̱w. So ŋän ba raar kɛ ɣöö mi nɛɛnɛ kä media yɛn nɛy ti kɔn bä raar kɛ wiee kä media. Ci yɛn nɛy ti pa̱a̱r yɛn ni Nuäärä kɛ yɛn nɛy ti jak yɛn ni Nuäärä kɛ bikɛ nyuään. Nuäär ciɛ buɔc mi la röt. Nuäär cɛ la wieekɛ. Nuäär ciɛ buɔc mi la röt. Nuäär la nak kä jɛ kä jɛn puɔ̱nydɛ la tɛɛ ko̱o̱r. Mi cɛ tekɛ gua̱n tɛɛr mi ci rɔɔdɛ jiɛc i̱ nyieenyɛ kɛ Nuäär. Yɛn nyuan diaal i̱ ciaar i̱ jiɛk wä bä yɛn raar kɛ kac. Ala ɣöö pa̱r gɛn bia bä la̱t kä media i̱ ba ŋa̱c ci lɔc rɛn jiääk. Ji̱n ciɛɛmɔ kä ji̱n wurmɔ. Cu dhɔn Nuäär i̱ jakä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ pɛn kɛ duundu. A bikɛ a jakä poc kɛ bikɛ dual ba wee cikɛ li̱w. Dee kulɛ li̱w ni ŋa mi ci dee li̱w ni wuni Nuääri. Dee li̱w ni ŋa mi ci dee li̱w ni wuni Nuääri ya jama yɛn i̱ tin kɔn ku röt kä media. Mi lät yɛn a ciɛ mi gɔaa kä ciɛ pa̱run kɛ Nuääri a kac. Ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. Jiäkɛ mi la̱t kɛ jiäkɛ. Nuäär nyieny kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛ mɛ la la̱t kɛ jɛ ni ciaŋ ɛŋu mi ka̱n la̱r yɛ. Yɛn ni diaal tin kɔn ruac kä media today ɛŋu mi ka̱n la̱r na. Canɛ jɛ ŋa̱cni walɛ ɣöö ci wur jäŋ a cɛ plan ɛmɛ cɛ sɛt ɣöö bi jɛ bar bɛ nyieny kɛ Nuääri. Amäni ni ɛn gaat te kä Gambɛla mi ca rɔ thop today kä li̱w. A kä li̱w kɛ kui̱ kä ca kɛ bɛ juɔc kä Gambɛla, Gambɛla ɛ mun gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Gambɛla dhɔran. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ mi cikɛ ben ala ɣöö kɛn bä kɛ ba na ben ma kɛn ni dhɔriɛn ɛ wuni li̱w. Kä ɛ wut ca par kä social media. Yɛn män diaal wiee kä social media. Kärɛ wut par kä social media. Gɔaa ni cieŋ mi bi ŋɛɛny ni jɛn ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba la̱t ni mi dee raan ɛ la̱t ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ deri luäni kɛ kɛ gaat tɔ̱tɔ̱ deri pal deri wiee nyuurä gä dueer luny ci Yecu lat. Yecu jɛn mi tɛmɛ ci ji̱ gäy gäy duel. Ka̱n na jiɔ la Kuoth rɔ̱dun wi̱c carä bia wä pal thi̱n ciɛ bia wiee thi̱n. Ka̱n a lar a Kuoth. Kuoth ɛ jɛn gaat duelkun bia pal thi̱n yɛn nɛy diaal tin kɔn tin wiee kä media. Mat rɔ nɛy diaal kɔn wiee bitdä rɛy dueli. Ŋän kän jiɛ bä ruac thi̱n ruac mi ciek kɛ ɣöö ni koc jɛn cɛ ruac cɛ bäl nɛmɛ cɛ ruac bäl. Okay, nɛmɛ cɛ ruac cɛ bäl yɛn nɛy diaal kɔn te kä media ba raar kɛ duundun cuarɛ nuɔ̱ɔ̱ri moc kɛ buar. Cuarɛ nuɔ̱ɔ̱ri puɔl. Ɛ bi na kuk yɛ kä media rol kɛ ŋu? Rol kɛ liɛŋu? Ŋu mi rol kɛ? Ɛn ni ko̱r mi cɛ röm ɛ jɛn wä ben raan bɛ ni käram ɛ ni ɣɛ wut. Wur mi wi̱i̱ li̱w walɛ kɛ duŋ kä wä gaŋ ɛ gaat kɛ jɛn wur wur. Ci na dee bä raal ɛ wä kɛ gal ɛ jakä kukɛ lɛ nyuään. I̱ ca nuɔ̱ɔ̱ri thuk thuɔ̱k kɛ ŋu? Kä mi ca kɛ thuk kä ji̱n ma ti tëëk ɛmɛ gua̱a̱th ti thi̱n ci bä wä. Ji̱n ma ku wi̱i̱ kä media wä mi ca ku thuk ti dee piny kulɛ lɛl ŋu gua̱a̱th ti thi̱n ŋu ci ködɛ bi wä. Mi lot ni jɛ puc wä ji̱n ŋɛɛny kɛ duun nuɔ̱ɔ̱ri ŋu ci ködɛ bi wä. So ŋän ba raar wä yɛn please yɛn ɛ tɔ dual kä media tɔ ji̱ ka̱a̱cni tɔ ji̱ mɛɛdä. Cuarɛ rɔ nyɔk kɛ bä raar bia rɔ nyɔk kɛ wi̱i̱ kä media. Ɣän ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min ca gat raar mi ca ka̱m raar kɛn gaat ti. Kɛ ca lar kɛn ɛ wä kɛn pua̱nykiɛn cuarɛ nɛy post. Kä cuarɛ ruac kɛ kui̱dä. Okay. Ca lar kɛn ɛ wä cuarɛ nɛy post kä cuarɛ ruac kɛ kui̱dä cuarɛ jɛ nöŋ business. Nɛmɛ ciɛ business mi näk raan ɛ canɛ bi nyɔk kɛ mi nɛn kɔnɛ. Ciɛ business. Cuanɛ jɛ nöŋ business ba na liek tuɛk kɛ mi gɔaa mi latkɛ kä media. Mi ci lun jɛ wä bi ko̱r biɛ tɛɛr ji̱ ram mɔ. Mi ci lun jɛ bi ko̱r biɛ tɛɛr cu bäk raar kä media bi na bɛ mɔc kɛ buar. Bi na bɛ pual kä media. Ca wuni nuɔ̱ɔ̱ri bä pual kä media. Ma jiäk ɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r mi jiäk ɛ ciɛ ŋa̱c ɣöö jiäk ɛ ci ruac luäŋ. Duɔ̱ɔ̱r mi ŋäc jɛ ɣöö jiäk ɛ ci ruac ci jɛ luäŋ. Jiäk i̱ buɔ̱m ni kɛ mi ruac kɛ ji̱ kä ji̱n i̱ tɛk kɛ mi lo̱k. Buɔ̱m jiäk i̱ ji̱n kɛ mi ruac kɛ ji̱. Ɛ ka yɛn ɔmɔ ciɛ thuɔ̱c ciɛ maari cä gɔaa jiäk ɛ. Mi dɔ̱ŋ diɛ nɛ riet mi wek kä kɛ nɛ diaal te kä Western world. Kä ca lar ɛ cieŋ mi cɔal kɛ Nyan Ciɛw Jiɔak. Ba nyɔk kɛ ma matdɛ jɛ yɛ wur mi cɔal kɛ wä jiök ilɛ cɛ rɔɔdɛ ka̱m wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Yio̱w ti kɔn cɛ nyuɔ̱th kä social media kɛ yio̱w ti dee wur mi cɔal kɛ wä jiök il min näk nɛy tin cɔal kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kä Gambɛla today. Min kɔs ko̱r nan tuɔɔk kä Gambɛla kɛnɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ba dee käp kɛ jɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn te kä US latdɛ lat wurɛ mi cɔal kɛ wä jiök il video nan kamɛ jɛ raar kä bia nyuɔ̱th ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti la ji̱ human right. Because yïn mi ti wi̱i̱ nɛn ni kɔ̱kiɛn kä jak naath kä li̱w kɛ ni piny ni cäŋ. Ɛ ji̱ ram mi la ka̱pkɛ la ji̱ a yiankɛ ciɛ dee ji̱ deport back dee ji̱ naŋ ni wi̱i̱dun. La kuɔt diël kɛ lɔw kä nɛy tin kɔn ɛ cal kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti guɛc kɛ tëk naath ɛ kɛn. Wä jiök gil muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛ kɛ wut ciɛ kɛ nɛy ti bi bä raar ti ba ji̱ report ni nɛy ti kɔn te kä US kɛɛl kɛ wut mi cal kɛ wä jiök gil. Kɛ video nan ɛ cɛ ka̱m raar. Ɛ yɛn wur jäŋä bɛ la̱t ni ŋu? Ɛ ji̱n plan ni ca rial kä nɛmɛ. Lakin mi cɛ kɔn jay cun ɛ duel i̱ kɔn diaal ala lar ɛn a ɣöö mi tɛk kɛ thok duel kɛl mi kän ko̱r ɛn rom cu ram mi dɔ̱diɛn cu jɛ bɛl. Mi ca lar ɛ ba kɔn da̱k däär ɛnɔnɔ ŋot ɛ bä still Kuoth ɛ cak ram mi nuäär jɛn bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ cuarɛ muɛn ɛn a kɛ buar bia bä raar lɛ ɣöö rɔ ni yɛn kä media. Kä nuäär ma wiee kɛ wun i̱ wal nuäär la na̱k kɛ jɛ kä la bi dee liek. Ci nuɔ̱ɔ̱rɛ jäl kɛ ruac ciɛ maari cuarɛ na moc kɛ buar. Ti lät yɛn kɛ kä media cikɛ gɔw jiäkɛ. A jɛn nɔmɔ mi no̱o̱ŋ raar plus ɣöö jɛn kɛ ni ti̱ti̱ ɛ plan mi ca rial kä ŋäc kɔnɛ. Mëë cakɛ jɛ lar yɛn ni kɛ kɔn ni̱n tëë kɔn wä ca yio̱w naŋ kä Gambɛla yɛn ni yio̱w ba la̱t ni ŋukä. Yio̱w ba kä ka̱m nɛy ti cɔal kɛ bär kɛnɛ nuääri kɛ wä ba kä ka̱m bär kɛ wä ŋa̱ckɛ jɛ kɛ ji̱ tɛɛr nuääri. A jɛ nɛn yɛn nyam nan cɔal a kuɔl a bɛ raan tämɛ la wä go̱rɛ jɛ bɛ tɛɛr kiɛn jiö biakä jɔkɔ. Can ba ji̱ käny ba kä ka̱m däär kɛn. Cuarɛ jiök guic nɛmɛ yiëë mi duŋ tiit a ciɛ mi go̱o̱ri rɔl kä ciɛ mi go̱o̱r ɣöö bi na ruac ala ɣöö jɛn ruac na balni. No. Go̱o̱rɛ carɛ mɛ. Mi ji̱ ram mi ŋäc iŋɔa cäri kɛ wi̱cu nɛmɛ. Bia ŋäc igɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tin diaal kɔn a lat kɛ gua̱n ɛmɔ ɛ plan. Amäni ji̱n bɛ teni kɛ plan ciekɛ mi ca lat ɛ gaat kɔn te waŋ ko̱o̱r. Kä lɔcdä tɛɛth kä mi lät yɛn a ka̱n a jiɛ bä ruac thi̱n ɛnɛ mɛ. Kä ciɛ wä kuec mi lät rɔɔdɛ. Ta̱a̱ kä communication kɛ nɛy diaal kɔn tin te waŋ ko̱o̱r. Lakin cɛ dee mɛ bä raar because duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ruac cɛ bäl. Mi lot ni jɛ puc ɛ ɣöö bi ko̱r biɛ tɛɛr ci bi ben raar ala ɣöö ji̱n lät ni ti ca rɔ̱diɛn lot bi ben raar ala ɣöö lät ni na tɛɛni. Mi tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi canɛ liŋ ɛ wä jɛn ɛ tɛɛkɛ mia̱a̱ wi̱i̱ ɛn ɛ kɛ jɔk nath bi na bɛ raar bakɛ jiɔ ja̱a̱ wä nɛn ɛ jɛn ɛ ro̱ŋ ɛn ɛmɔ. Cu ti diaal kɔn ɛ latkɛ i̱ ɣä yiëë wä ca na thok derɛ kul kä ni a na thok derɛ na waŋ ko̱r. Tɛɛ ko̱r mi la wa na päl thi̱n ca na näk thi̱n. Yɛn tɔ diaal ruac kä bidio ni tɔ ti kɔn cia bidio ni kun ka̱m raar. Cuɔth ɛ kɛ cikɛ gɔw ti lät yɛn kɛ jiäkɛ. So nɔmɔ jɛn a bek kä ŋäraar yɛn i̱ diaal kɔn la yɛn a guur gua̱a̱m pilath yɛn i̱ tin kɔn thiec cɛ bä bɛ ruac thi̱n ɛn ɛmɛ. Because yɛn cɛ ruac cɛ bän gaat ka ko̱r. Mi nyiec na dhɔr mi cal kɛ i̱ Gambela region today thilɛ ram mi kui̱cɛ kä kɔm. La bun na kä mi ruac kɛ thi̱n i̱ ciaŋ ɛn ɣöö wur jiäŋ a cɛ ka̱c raar kɛ dup kɛ diaal kä go̱o̱rɛ duɔ̱m bä kɔn naath. Lakin ti lät kɔn a kä media ciɛ business wi̱i̱ gua̱a̱r. Tɛɛr kɔn ni ko̱r mi ŋi̱i̱c jɛ ji̱ ram mi tɛɛr i̱ ko̱r pem ni ko̱r. Thil ram bi jɔɔc kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ lät ni ti ca rɔ̱diɛn lot bi jɔɔc kɛ ɣöö ji̱n luäŋ mi lätdi. Kä ci bi bɛ ŋɛɛny kä ti gua̱a̱m mi ti thi̱n. Ɛ ci bi cop ku naath gɔaa ni ɣöö jɛn bi muɔ̱ny ni kɛ kɛ mi bikɛ jakä bum. Gaat ti kɔn tin nyieny kɛ naath kɛ gaat gan kɔn tha̱a̱ŋ kɔn kɛ gaat kɔn kɛ key kɔn tin tɛɛr kɛ ko̱r kɛ wuni tin di̱t kɔn kɛ ji̱ mäcni. Mëë ka̱n kɛ wi̱th piny mëë dan nuäär kä mɛ jɛ piny ni kɛ ŋa̱t kä mëë kä mɛ riey nhial piny kɛ wi̱th. Ciɛ ko̱r mɔ ni pay tuɔɔk kɛn kä ciɛ ko̱r kɛn ni pay tuɔɔk kɛn kɛn dööl kɔn ŋuɔ̱t kɛ na̱k kɛ naath kɛn kä mɛ na̱k kɛ naath kɛn kɛn dööl. Ɛ go̱o̱r bi raan bɛ nyieny kɛ raan ciɛ kä ɛ yuɔp bi yiey ku kään ci jaa la raan la lar ɛ Kuoth. Kä ji̱n mi tɛɛr ɛ ko̱r ɛ la ɣöö tɛm mi gaŋ ni jɛ cië mi tëë kɛn gaat kɔn ca tëëkdiɛn thok. Cikɛ riɛk kɛ ɣöö jɛn ɛ tɛm mi bikɛ jiɛn. Lakin mi wä kɔn wä wiee kä media wä yio̱o̱ cakɛ thok bɛ kä moc kɛ nyuan. Ba gaat diaal tin kɔn kualɛ gaŋ ɛ kɛn kɛ manikiɛn ba kä jɛ wä päl bar bi bar kɛ co̱o̱n na. Bar ŋa mi kui̱c jɛ wä ca deth mä yɛ wur jäŋä ŋa̱ckɛ jɛ wä ca deth mä yɛ wur jäŋä. Kä la lar kä jɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal i̱ ciaŋ. Lakin ci gua̱a̱k kɛ ɣöö bi na bɛl rɔ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ pɛn thi̱n cɛ cop guäthdɛ gua̱a̱r ni jɛn ɣöö banɛ guiy ni mi nanɛ bi gaat bikɛ luäk. Ɛ luäŋ ni kɔn mi te raan kɛ mi luäŋ ɛ kɛ lätni lätni ɛ kɛ ma di luäŋ ni jɛ kɛ lätni mɔ. Ciɛ gua̱a̱k ɛ kui̱ ruac kɛ ro̱l gueecni i̱ ci na thuk ci na thuk kä thuk. Kä lɔcdä tɛɛth kɛ yɛn bi ji̱ bidiö ni kɔn tɛk kɛ wundɛ bä raar a wiee kɛ. Tɛ wun wärä mi ci ma wiee. Wun wärä mi ci mɛrɛ pɛn thi̱n mi jiääk. Yɛn guɛl guɛl tɔ̱tɔ̱. Guɛl guɛl i̱ diaal tɔ̱ ko̱ tɔ̱tɔ̱ cikɛ diëël nuääri. Yɛn guɛl guɛl tɔ̱tɔ̱. Gaat nyiet juri. A jɛ riet bek a ŋära nɔmɔ kä lɔcdä kɛnɛ tɛth ti lät yɛn kɛ cikɛ gɔw. Luaŋä kɔ bia bidiö bia cia kɛ nɛ kɔn ŋuan kɛn kä ji̱ ram a ŋäc jɛ ma wee ci wiee kä media. Kɛ duŋ dhɔaar mi cal kɛ Gambela ci gaar thuk. Cuɔth bidiö du. Cu gaat nuɔri jakä cuc kɛ. Cu gaat nuɔri jakä kä bikɛ dual. Mi tɛkɛ mi ci ben mi bi bunä. Gaŋɛ ni gat kɛnɛ ciek. Ciek nuɔrä kɛnɛ wun kɛnɛ gat nuɔrä la ja wanä ca gua̱nä. Ci gua̱nä tetekä. Mi ji̱ ram mi guäth ji̱ puc a ti kä Africa a diri cop gua̱n te ko̱r te thi̱n ko̱r ɛmɛ ko̱r mi ci wä raar. Ɛ ko̱r mi ci wä raar. Ɛ ko̱r man kɛ wuni kɛ ŋa̱ni kiɛn kɛn matɛ rɔ thi̱n yɛn diaal mi ji̱ ram mi ŋɛny wër waŋ ko̱r. Ɛ ji̱ wanä kɛɛl kɛ dhɔɔl. Ɛ jɛn ji̱ raan ɛn ɛmɔ cu ram bi wi̱eni jɛ rɛy duël ɛ baŋ kɛ kac bɛ na pa̱r mer tɛk kɛ gaat nuɔrä ya thuk kä ti kä Africa. Ɛŋu ci ko̱r ci tɛr. Mi ŋɛny ilɔ ma wer ko̱r di. Bi na rɔ bä moc kɛ bar baŋ ruac na kä social media wi̱i̱na. Rol kɛ leŋu. Ha? Ɛŋu mi rol kɛ? So cä gɔaa nɔmɔ jiäkɛ. Ko̱r mi tɛth thi̱n ci na la ruac ɛlɔ̱ŋ kä ci na la wiee. Wuni ni mëë danɛ la wä kɛ waŋ ko̱r ni mëë kun a nyiec mi ca ka̱pä wut ilɛp lɛp a tɛɛr riɛm ci na wiee. Mi cɛ dee wee mi ci dee wee pa̱a̱r i̱ wut ni nɛnɛ la muɔc kä ji̱ kɛ la duac ji̱ kɛ tha̱a̱ŋ wuni. Ci mɛn a wiee cäŋ ya kä nɛnɛ ka̱p kɛ kɛ tekɛ buɔ̱r. La wuni rac jiɛc ba män duɔ̱c ɛ kɛn la duac kɛ na thi̱n ɛ nɔmɔni. Cuarɛ rɔ̱dun jakä cia yɔ̱ŋ kä media lat yɛn gueeni bär rɛ kɔn ɛ kɛn ɛ dee nuɔ̱ri thuk kɛn. Gambela dee ba̱ny dee ba̱ny bär. Kä wur mi cɛ rial kä bi li̱w kɛ duun muɔ̱n kä Gambela a li̱w. Ma thuɔ̱k ɛ kɔn ɛ Salva mɛ kuɔc ɛ tuun naŋ ni kɛ 2013 ma ni ɛn tämɛ ca kä thuk nuɔ̱ri. Ram mi go̱r jɛ bɛ nuɔ̱r bɛ thuk bi lɛ kɔn thuɔ̱k. Ɛ jɛn ben ŋa̱ raar nɔmɔ cä bi jɛny live. Plus wä yɛn i̱ diaal kɔn ruac kä media ci wä kui̱ mi lɛ rɔɔdɛ but cä bi ruac thi̱n. Biɛn ni nɔnɔ cuanɛ ti diaal cia kä media kä cuanɛ ka̱a̱cni cuanɛ kɛ mat thi̱n. Ko̱r te kä Gambɛla a nyieny amäni wä cɛ cop guäthdɛ. Guäth diaal kɔn ca yɔ̱a̱n mac ɛ kä nyieny. Kɛ ɣöö ci ba̱r ben ala ɣöö jɛn cɛ leny rɛy nuɔ̱ɔ̱ri, nuɔ̱ɔ̱r gaŋ ɛn rɔɔdɛ. Kän kɛn ko̱r ka̱p bär lakin la bäni kɛn. Mi ca na man piny ɛ ko̱r nyieny bedä. Cuɔnɛ lɛ bä raar kä media banɛ ka̱a̱cnɛ bä la̱a̱t te na ŋɛny ŋɛny kä media lat kɛ ti ci tɔ̱ thuɔɔk. Lanɛ media lɛ jakä kɔcɛ. Thank you so much. Ɛ jɛn bɛ kä ŋa̱ran ɔ yɛn i̱ diaal kɔn i̱ ciɛŋ kui̱ guam ci lɔcdä jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ video in ti nɛɛnä. Video in ti nɛɛnä ci lɔcdä jiääk kɛ kɛ. Ca wun wärä dee pa̱a̱r kä media wun wärä ciɛ duɔl lɔrä. Mi tɛɛkä mi nä wun wärä ji̱n ciɛ ma gäär duëëlu. Wi̱i̱ ni nhiam Kuɔth. Mi lot ni jɛ puc in ɣöö ŋäc jɛ wun wärä cɛ thuɔ̱k wer duëëlu gäär duëëlu. Cu bɛ bɛ pa̱a̱r kä media nhiam gua̱n tɛɛr. Mi kän wun wärä joc. A wun nuɔ̱ɔ̱rä ma na̱k kɛ mɔ cɛ raan jɔl kɛ näk. So jɛn bɛ ŋäraar nɔmɔ wec gua̱a̱r ci lɔcdä cɛ tɛth nɛy diaal kɔn ruac kä media tin kɔn ɛ nööŋ kɛ ni thuɔ̱k. Wiak kuɛ continue kɛ jɛ lakin yɛn tin te kɛ ta̱a̱ nan kä media ga̱a̱ media ni kun. Thank you. Cɛ bi jɛ in live.